edetabeli kolmas ja teine Nõmme Kalju ja Tallinna FC Levadia. Kusjuures tõsi, võib muidugi juhtuda, et sel hetkel, kui Kalju ja Levadia mäng 17.15 Sportland Areenal algab, ei ole Kalju enam tabeli kolmas meeskond. See juhtub juhul, kui Paide linnameeskond peagi algavas kohtumises Narva Transist jagu saab. Sel juhul Paide möödub Nõmme Kaljust vähemalt siis mõneks ajaks tabelis ja tõuseb ise kolmandaks, ehk et esikolmikus pole Paide linnameeskond tegelikult Premium liigas olnud väga-väga pikka aega, viimati vist märtsikuus, kuna nad omavahelistes mängudes teiste tippmeeskondega seal kevadel mitme kaotsed said, siis nad kohe ka esikolmikust välja pudenesid. Neljas koht on neil üpris kindlalt nende vallata olnud juba mõnda aega, aga sealt kõrgemale tõusta pole neil seni õnnestunud. Aga nüüd see võimalus siis on vastaseks Narva Transi meeskond, kelle tabelikoht hetkel kuues ja noh, kui midagi väga ootamatut ei juhtu, siis ilmselt Trans sinna kuuendale kohale ka jääb. Ülespoole tõusta on neil väga keeruline, sellepärast, et FC Kuressaare edestab neid 12 punktiga. Tõsi, selle tagant nii Tartu Tammeka kui Tallinna Kalev Trans johustavad, jäädes Transist maha vastavalt 4 ja 5 punktiga, aga kas nad selle vahe ka kinni tikkida suudavad alles jäänud 6 vooruga on omaette küsimus ning ega Transi võimekus ka siin tulemusi saavutada ei ole ju midagi kehvemat. Tõsi, viimati küll saadi Flora käest enne siis koonsepausi viimases mängus kodus selge 0-4 kaotus, aga sellele eelne siit 6-1 võit Leegioni üle, 0-0 viik Tammekaga ning 1-0 võit Vaprus üle. Ehk et Transil viimasest neljast mängust 2 võitu, 1 viik, 1 kaotus. Sellega võib täitsa kenasti sinna tabeli keskusasse ennast ju hooaja lõpetuseks platseerida. Meeskonnad siin Paide linnastaadionil kohtumiseks üles rivistunud ning enne veel, kui alusutakse loosimiste juurde, antakse Karel Voolaidile üle septembri uu Premium liiga parima treeneri auhin ning selle annab talle otseloomikult üle Paide jalgpallilegend, legendaarne treener Viktor Mets. Paide linnameeskond siis septembris saavutas väga olulise võidu Nõmme Kalju üle, mis tõi nad tagasi pronksi võitlusesse ja see siis kahtlemata ka üks põhjuseid, miks Voolaidi tunnustatakse on. Aga lisaks sellele siis veel ka muidugi 10-0 võit Leegioni üle oli ka ju septembrikuus üks tulemus, mille Paide linnameeskond välja mängis ning tegelikult jah, tõsi on see, et 0-0 viik Levadiaga jäi veel augustikuu viimasesse päeva. Aga see selleks, nii et Karel Voolaidile auhind üle antud, nüüd aga kätlemine, loosimine, kõik nii nagu jalgpalli kohtumisele eelnema peab. Olgu öeldud ka, et septembri kuu parima mängi auhinna sai eile kätte FC Flora poolkaitsja Konstantin Vassiljev, kes seda siis tähistas ka väravaga, mille ta Leegionile 4-1 võidumängus lõi. Meeskondade kaptenid Hindrek Ojamaa ja Piisehi Elise Irje viivad läbi loosimise ning siis õige varsti saab selle kohtumisega juba ka alustada. Peatreenerid Aleksei Jeremenko ja Karel Voolaid siin samal ajal kätsurumas. Ning kohtunike brigaad ka ennast mänguks igatepidi valmis seadnud. Paide ja Transi senised 3 kohtumist tänavusel hooajal. Siin aga näeme veel ka Paide põhikoosseisu, kus vast ainus selline üllatus või ootamatus on see, et Siim Lutsu pole täna üldse Paide meeskonna koosseisus. Aga väärilisi asendusmehi on Paidel võtta kõvasti ja Pubakar Tambedu siis täna vasakul äärel alustab Robi Saarma paremal. Narva Transi põhikoosseisus ei saa üldse öelda, et mingid üllatusi oleks, enam vähem nii nagu arvata oli. Sellise rivistusega nad ka mängima tulevat, asub tähele panna siis seda, et Aleksandr Zakarliuka ja Eduard Kolovljov vahetuspingi peal Jeremenkolt võtta on ja nendega saab Trans teravust siia mängu kahtlemata juurde tuua. Aga Transi ja Paide senised mängud sel hooajal
on andnud siis kaks võitu Paidele, korra mängiti Viiki, see juhtus Narvas peetud mängus, aga kohtumine siin Paides on nüüd igatahes alanud ning Paide linnameeskond sinistes, Narva Trans punastes vormides, Premium liiga 30. Vooru neljas kohtumine siin linnastaadionil ning Paide valdab palli enda poole pealt ja vaatab, kuidas siin Transi rividest läbi pugeda kõige mugavam ja võimalikum oleks, aga sealt tuleb palli kaotus ning Denis Poljakov mängib ette poole Prujomovile ja vasakult äärelt Aaloe ja Kovalchuk võtab nüüd ette Hindrek Kojamaad ning läheb sealt mööda ja proovib jõuda ka tsenderduseni, aga siis viski õigus läheb siit üle ikkagi Paide meeskonnale. Ning Trans on siin nüüd olukord ja tuleb palga värav ette, seal on ka võimalus ja sellest olukorrast karistuslöök tuleb Paide meeskonnas Mihailu hüppas sisse Prima Jarjule ning loodetavasti nüüd Kambja väravvaht seal vigastada ei saanud. Siis Koževnikovi tsenderdust Mihailu ründab ning Jarju lükkab selle rusikatega minema ja siis Mihailov talle vea teeb. Õnneks Paide väravahiga kõik korras. Nüüd juba siis mõnda aega on Prima Jarju Paide linnameeskonna väravat kaitsnud. Mihkel Akselu on hädas väikese vigastusega ja Jarjule siin järjest neid kohtumisi on kogunenud ja mis seal salata on mees ka igati edukalt hakkama saanud. No, see sama augustikuu lõpus peetud mäng Levadiaga, kus ta nullimängu tegi, aga ka kohtumine Nõmme Kaljuga, mille Paide võitis ja kus Jarju samuti mitmete heade tõrretega silma paistis, andsid talle sellise mõnusa platformi enesekindluse, mille tulla ja edasi mängida, aga siin on nüüd Trans uuesti ründamas, aga selles olukorras on Prujomov suluseisus. Abikohtunik Lauri Salei sealt suluseisu Narva Transi ründajale võtab, aga Trans on alustanud ahnelt siin oma ründemänguga ning Paide on saanud siin juba esimese 2,5 minutiga paaris episoodis väga selged meeldetuletused, et tuleb olla tähelepanelik ja midagi niisama lihtsalt Trans neile täna kinkida ei kavatse, mis muidugi üllatus ei ole. Ojama sööd saagile pärale ei jõua, Transimehed lõikavad selle vahelt, Irje mängib tagasi Tarra Tuudale ning paremalt äärelt Kulinici pikem pall ette on liiga tugev. Paide mängijad söötu lükkamas. Saliste pikema sööt ette Simonile Saag. Ja Simon nurgalipu lähistel. Saliste välja keskaitsesse Pelt. Jussif. Sööt pihti suunas, sellele saab Irje jala vahele. Ning Kovalchuk tagasi Irjele ja Poljakov rahustab, mängib alla poole keskaitsesse Tedečko. Transil praegu Paide lubab palli vallata, mingit väga intensiivset survet narvakatele ei tehta. Nüüd muidugi Trans eksib sööduga ja tuleb ka Paide oma liinidega üles poole. Proovib seal mängijad ebamugas olukorda vannata. Tečkolt pikk pall ette. Jussif peab mängima peaga tagasi Jarjule ja see tal ka õnnestub. Simon. Puvakar Tambeduuga nad seal kokku mängisid. Saag. Saag jätkab ja paremal äärel Robi Saarma, pall värava eest läbi ja sealt on mööda lööb sellest olukorras Pubakar Tambeduu selle palli ja siis muidugi vihaga enda peale pärast seda mööda lööki kõmmutab selle palli sinna
noh , sinna kanti , kus ma ei eksi , peaks Paide kunagi oma uue staadioni ehitama , sinna metsade ja puude vahele , igatahes Tambetuu selle palli pani pärast seda , kui ta oli väga soodsa võimaluse luhanud , see oli nüüd senise kohtumise selgelt parim väravavõimalus Paide linnameeskonnal , aga Boubacar Tambetuu seda palli raamidesse toimetada ei suutnud . Tarja Tuuda , sööd Kuliinitšile , Tambetuu saab jala vahele , sisseviskõigus jääb Transile . siin aga veel olukord , kus Robbie Saarma terav sööt värava ette , no Tambetuu sealt peab raamidele pihta saama ja siis läheb südametäiega see pall sinna kobraste ja nugiste valdustesse . Piht mängis seal jõuliselt , aga järgmine puude polnud piisavalt head ja Tetško sai selle Paide rünnaku seisma pandud , Irje . ning Projomov ja Trans paremalt äärelt jätkab . Tarja Tuuda . Aaloele ja läheb sealt väga hõlpsalt mööda Aaloe praegu Saarmast , madal sööt karistusalasse , aga Jussif on valvel , leiab eest Kaimar Saagi , keda nüüd selja tagant rebib Deniss Poljakov , aga ei õnnestu tal Saagi seisma saada , Saag kannasööduga leiab Robbie Saarma , Saarma kasti ja sealt pihta , nüüd on Tambetuul uus šanss , aga sedapuhku on ka Aleksandr Kulinitš kaitses , Jaoli lükkab Tambetuu nina eest selle palli minema , nurgalöök number üks siit Paide linnameeskonnale tuleb kenasti , pandi see rünnak kokku , kaks kannasöötu selle käigus anti ja olid mõlemad piisavalt tulemuslikud , ent Kulinitš sedapuhku oli Tambetuud hästi valvama ja seetõttu pealelöögini Paidel jõuda ei õnnestunud , küll aga teenivad nad oma esimese nurgalöögi sellest mängust . ning Robbie Saarma seda toimetamas on , siis see pole mind , Saag peaga , pall lahtine värava ees , aga Transi kaitse peab ja pealelöögini seal Paidel ikkagi jõuda ei õnnestunud , kuigi nurgalöögi trajektoor oli väga hea ja Kaimar Saag selleni ka esimesena jõudis , Transi vasturünnak ning see pandi Paide poolt nobedasti seisma , Simon , Tambetuu . Saliste , Simon , Jussif . Paidel pall liigub praegu päris kenasti . Simon , Tambetuu , äärevahetus , Hindrek Ojamaa lüütunud rünnakul , Ojamaa peaga jätkab , aga ei olnud selles peapuutes nüüd niivõrd palju täpsust , et see pall sinna teravalt värava ette anda , vaid läks selline kõrgema kaarega , mida oli Matrossovil hõlbus takistada . Kovaltšuk kukkus duellis Ojamaaga , aga kohtunik Martti Pukk seal viga ei näinud ja mäng jätkub . Saag .
ja paremalt äärelt Saarma teenib sealt Audi sisseviske. Mööl tuleb trafikasti, Tedesco on jaol ning nurgalöök number 2 siit Paide linnameeskonnale. On tegelikult enne kõike just siit paremalt äärelt seni õnnestunud Paidel läbimurdeid teha. Saarma annab nurgalöökiga siit poolt, nüüd tuleb välja poole vindiga. Parema jalgse jalgpalluriga tegu on. Tagumisse posti, aga see pall käib ennem üle otsajoone, kui ta seal Bubakar Tambetuuni jõuab. Ning seetõttu läheb mäng edasi Transi värava löögiga. Seal saab natukene haiget ka tolles olukorrast ära tuuda. Kovalchuk, Poljakov, Ojama saab pea vahele, Simon keskväljal võitlemas Irjega ning selle duelli võidab seal Dominik Simon. Kenasti leiab üles Karl Mööli, Mööl vasakus säärde, Tambedu, Saliste pakub seal toetus, Tambedu allapoole Simonile, aga nüüd tuli kaitsjatele kenasti appiga Koževnikov ning Transil õnnestub palli valdajaks jääda. Ja leitakse keskväljal ka veidikene vabamaid mängijaid. Tarra Tuuda, mäng vasakus säärde Aaloele. Poljakov. Kaitseliini taha otsitakse selles olukorras. Ja nüüd Jarjule tehakse jälle viga ja see on nüüd juba teine viga selles 12 minuti jooksul, mis Paide linnameeskonna värava vastu tehakse ning Arseni Kovalchuk selle talle siiles olukorras sisse jooksis. No, on see nüüd teadlik taktika või on lihtsalt kaks korda õnnetult juhtunud. Nikita Mihailov siis teisel minutil ja nüüd Kovalchuk 12. Žaržule haiget tegid. Mööl, Saarma ja tõste kasti, aga Matrossov kontrollib ja piht pallini ei jõua. Avan keskväljale Koževnikovile, Projomov, aga Jussif saab selle palli enda valdusesse. Paremas säärde pihtile, pihti vastaste Tedesco ning siit tuleb nurgalöök number 3 juba. Ai, vabandus siiski mitte, pihtist läks pallil otsejoone, nurgalöök ei tule. Matrossovil võimalik pall mängu panna. Vasakus säärde mängib Paide Tambetuule. Neljakesti nelja vastu hetkel rünnak tuleb. Tambetuu tuleb karisolasse ja kukub selles olukorras. Kohtunik Martti Pukk näeb olukorda lähedalt ja vilet ei tule. Karel Voolaid, Paide peatreener, on tuntavas ahastuses selle otsuse üle. Siit aga tuleb Transile nende esimene nurgalöök. Et Jarjule mängiti pall päris keeruliselt tagasi ja ei suutnud väravaht seda paletsil hoida. Nii et Trans toob nurgalöögiks muidugi Irje, Tedesco, Taratuuda. Taratuudat mitte, Tedesco ja Irje tuuakse vastase karistusalasse.
Rajomov samuti seal palli noolimas on, Aaloe võitleb seal väraval paidekatega. Palli taga Deniss Poljakov, kelle vasakust jalast sisse poole vinditavad tsendertust on oodata. Ning Jussif on seal enda tsooni kindlalt kontrollimas, toimetab palli peaga minema. Ning Paide tuleb kontrasse. Simonil pikk pall ette, kuigi paremal äärel Mööl nõudis seda söötu, sinna seda ei tulnud. Ning Kovalchuk võidab praegu duelli Simoniga keskväljal ja läheb selles olukorras mööda pihtist ning Kovalchuk otsib sealt nüüd järgmisi lahendusi, sööd keskele Irjele. Taraduda keskkaitse rünnakul ähvardab seal kauglöögiga, aga annab hoopis vale söödu, võitleb palli siiski Transile tagasi. Jussifi sööd Saarmale jõuab kohale, Saarma paneb jooksu peale Saagile, aga Saak seda spurti ei teinud. Transil nüüd Audi sisse viise enda nurgalipu lähistelt ning Paide toob oma liinid kõrgele. Proovib seal narvakat surve alla panna. Tedechko Irje õnnestub Transil palle üles poole mängida ja ka endale hoida. Kuniks keskväljal Kovalchuki kannasööt on ebatäpne ja nüüd pall taas Paide valduses. Rajomov Kovalchukile. Ning Rajomov hoiab palli vasakul äärel Kevin Aaloe. Rajomov. Poljakov jätab Kovalchukile peale löök. Sai otsajoonele pihta, aga üpris napilt. Ja nüüd see esimene viga, mis Paide mängijatele selles mängus fikseeritakse. Trans on teinud kaks viga seni, need mõlemad olid väravaht Jarju vastu ja nüüd ka Paidele esimene määruste rikkumine. Ehk et alles kolmas viga, kui mängitud on 18 minutit, seda on pigem vähe. Tedechko Irjele. Paremal äärel Kulinic tulnud rünnakule. Teda on vastase väljaku poole peal olnud seni näha vähem kui Aaloet ja üldse ka Transi rünnakud pigem on käinud vasakult äärel Kovalchuki kaudu kui paremalt poolt. Piht selles olukorras viga ei võeta ning Christopher Piht mängib ja tuleb sellest olukorrast Taraduda, kes eelmises olukorras võitluses Pihtiga kukkus, tuleb nüüd ise olukorda tagasi ja paneb Pihti pikali ja kohtunik Martti Pukk ei võta viga kummaski olukorrast, vaid laseb mängul mõlemal puhul jätkuda ja pall Transi valduses. No neid, seda vea ootus tegelikult senise mängu jooksul on mõlemalt võistkonnalt olnud rohkem, kui Martti Pukk on nõus seda ootust teenindama oma vilistamisjoonega. Ja siin muidugi täiesti puhtalt Taraduda mängib palli Pihti jala pealt minema, aga päris mitmes olukorras, kus siin selline jõulisem kehamäng on olnud ka keskväljal, on duelli kaotanud mängija ja võistkond vägagi tõsiselt nõudnud vea fikseerimist, aga kohtunik Pukk pole neid annud, vaid lubab mängida jõuliselt ja korraliku kehamängu eeldusel, et see on korrektne ning... Võistkondel
noh, usun, et siin mida mäng edasi teha hõlpsa on muidugi selle liiniga ka kohaneda, mida, mida Pukk praegu hoiab. Aga jah, tempot on, on praegu vilepartii hoidnud ja selliste väikeste törtsudega mängu seisma pandud ei ole, vaid, vaid mängul lastakse voolata. Ja siin jah, et muidugi nende, neid vigu on nõudnud mõlemad peatreenerid. Jeremenko on siin paaril puhul käsi laiutanud, kui, kui Tambe Tuu seal karistusala lähistel kukutati, siis, siis oli ka Karel Voolaid häälekalt nõudnud enda meeskonnale viga. Ehk et on need asjad läinud praegu mõlemale poole. Tagasi Matrossovile. Simon on õhus kõrgemal. Tambedu saliste ja Paide võtab palli enda kontrolli alla. Transi ebamäärane lahendus pani praegu Jeremenko väljaku kõrval oma kaitsjate suunas käsi laiutama ja ilmselgelt ei olnud see lahendus säärele, mis on kokku lepitud. Tambedu tuleb äärevalt läbi, saab Kulinčist mööda ning on aktsioonis sööta, aga Simonile pärale ei jõua. Kulinčit pikk pall ette. Ning liigub sealt Trans üles poole, aga Kožemnikovi soolo pandi Paide meeste poolt seisma. Natukene liiga üksinda üritamine on see Transi ründemäng seni mitmel puhul olnud. Usaldavad oma tehnilisi võimeid ja proovivad seal Paide mängijatest ja Paide kaitsemüüridest või liindest läbimurda narvakad, aga natukene liiga ambitsioonikaid ülesandeid on seni mitmel puhul ette võetud ja seetõttu need soolod on ka Paide mängijate poolt seisma pandud. Paide proovib veidikene rohkem sööduga Transi kaitseliindest läbi tulla, kui võrreldes siis Transiga, kes panustab praegu senise mängu jooksul rohkem individuaalsele meisterlikkusele. Pelt Salistele. Tambedu. Mööl, Jussif. Uuesti Mööl. Ning seal Saarma peaga keskele, trahvikasti keskele ja Saag saab sealt ka midagi peale löögi laadset, aga jõudu selles löögis muidugi ei ole. Matrossovil raskus ei teki, aga loominguliselt Paide praegu selles olukorras otsis lahendust. See lahendus ei olnud selline ootuspärane või kõige aimatavamat sorti, vaid kahtlemata valmistas praegu Transi kaitsele üllatuse ja lõpplahenduse jaoks ja selle pealelöögi jaoks natukene nappis vaba ruumi Saagil. Aga huvitava lahenduse Paide sealt igatahes leidis. See Saarma peasööt ei olnud see, mida Transi kaitse tingimata ootas. Siin aga Paide uuesti. Tambe Tuu peale löök võtab rikošeti. Matrossov on valvel ja püüab. Proovib kiirelt ettepoole avada Prjomov. Tal on küljes Kristjan Pelt ja teeb sealt vea. Ja saab ka kollase kaardi. Lubava rünnaku peatamine on ilmselt see, mida Martti Pukk selles olukorras näeb. Ning Kristjan Pelt 24. minutil mängu esimene kollane kaart. Ja kiita tuleb selles olukorras muidugi Matrossovit, kelle kiire väljavise Prjomovile oli täpne ja leidis ründajaga kenasti üles, mis üldse pani Peldi olukorda, et ta pidas targemaks Prjomov maksku, mis maksab veaga maha võtta. See rünnak, mis Transil oli seal tekkimas, oli Peldi hinnangul piisavalt ohtlik, et oli vajas kardinaalset sekkumist. Jarju kindlalt kontrollib. No ja see väljavise on praegu siit 10 meetrit vastase väljaku poole sisse.
tõsi , läks ka auti , aga , aga see ja tõsi , tuleb meeles pidada ka seda , et Paide linna staadioni pikkus on , on näiteks A. Le Coq Arena omast kas 16 meetrit lühem või , või igatahes 90 meetri pikkune plats siin on , kui , kui A. Le Coqil on see kas 16 või kas 106, kui ma ei eksi , või 105. Nii et siin on , ütleme , üle keskjoone visata hõlpsam , aga see ise oleks Charge'ul läinud üle keskjoone ka A. Le Coq Arenal. Et see varu oli siin kõvasti. Aga pikk väljavise muidugi kaasaegses jalgpallis, kus väravahilt üha enam nõutakse ja tahetakse mängu juhtimise oskust, on väravahtide jaoks väga hea relv, sellepärast et paratamatult käega on ikkagi võimalik ju palli toimetada ülespoole täpsemalt kui, kui jalaga ning hea jõulise ja täpse väljaviskega on võimalik oma võistkonna ründemängu väga edukalt toetada. See on ka põhjus, miks seda elementi väravavahtidelt nõutakse, miks sellega treeningutel vaeva nähakse. Mööl, Ojamaa. Senderdus trahvikasti peaga löök Kaimar Saagilt, aga 16 meetri pealt on keeruline sooritada pealööki, mis väravahimat Rossovi jaoks ka probleeme valmistaks. Aalail oli vaja olla Saarma vastu täpne ja sellega ta ka hakkama sai. Jussif ja Koževnikov ning pall jääb Paidele. Poljakov, Prjomov, Poljakov ning otsib eest Koževnikoviga Jussifilt väga tähtis vahelt lõige. Paide tuleb vasakult äärel, Tambedu. Tema vastas ära Tuuda, Tambedu kannasööd Salistele, Saliste tsenderdab Saarma peaga ja sealt Matrossovil väikene ebakindlus selles olukorras. Tundus nagu Saarma pealöögi trajektoor peaks olema piisavalt pehme, et Matrossovil suurimaid raskusi ei tohiks sellega tekkida, aga tekkisid ning lükkas selle palli üle lati ja nurgalöök number 3 seal tuleb. Kenasti Saliste leiab ülesse Saarma, aga Matrossov ja seal oli veidikene ebakindel. Nurgalöök number 3 Paidele, Robi Saarma ise seda toimetamas ning Jussifi pea peale ja Jussif peaga Irje klaarib selle ära. Jussif hoiab palli karistulas, Saag lööb peale, selle blokeerib Poljakov ning nüüd on vaja Paidel kaitses täpne olla ja Saliste sellega ka hakkama saab, mängib tagasi palli Charge'ule, Mööl, Jussif. Ja paremalt äärelt nüüd Jussifi tsenderdus madal, aga Saag jätkab ning Aaloe peab sealt Ojama nina eest palli ära klaarima. Jussifilt vahelt lõige astub sealt Kovatsjuki selja tagant välja. Mängib allapoole Peldile, pall püsib Paide valduses, positsioonid on Paidel küll praegu korra päratud, aga see ei sega praegu meeskonda, nüüd Mööli diagonaal Tambetuule on liiga tugev ja esmalt seal Tambetuu aga võitleb palli tagasi, siis ikkagi kaotab selle. Mööl Ojamaale. Senderdus
ja selle klaarib Transi kaitse ära. Simon. Ja Simon Salistele vasakult äärelt madal sööt trahvikasti. Trans lööb selle klaariks, aga Paide proovib uuesti ja vasakult äärelt otsitakse võimalust tsenderduse trahvikasti toimetamiseks. Seda ei leita ja Saliste mängib tagasi keskaitsesse. Mööl on tulnud seal Jussifi ja Peldi vahele. Saag. Ning ootab tema sealt nüüd viga, seda ei tule. Pool tundi mängitud, 30. vooru kohtumine Paide linnameeskonna Arvo Transi vahel seni väravateta. Prijomov, Mihailov. Dedečko. Taraduda. Ja Irje viib mängu paremasse äärde Kulinicile. Ent sealt Trans läbi ei pääse, vaid kaotab palli. Ja seal nüüd Kristoffer Piht sai väikse paugu kuklasse. Nüüd mäng pannakse seisma. Aga paistab, et saab ilma arstiabita Piht jätkata. Seal on veel seletamist Marti Pukil ja Pihtil Pukiga, et sealt nõudis viga sellest olukorrast Piht, mida ei antud. Kapten Hindrek Kojamaalt tuli seal Pihtile karm korraldus mängida ja seal olukorras nüüd Taraduda Pihtile sisse lendab ning kollase kaardi sealt Transi kaitsega saab. Kahtlust otsuse õiksuses. Karistus löök Paide linnameeskonnale. Robi Saarma paneb ennast palli taha. No, distants väravani on ka siin üle 25 meetri. Ligi 30. Aga on võimalik otse peale lüüa, on võimalik ka tsenderdada. Kahtlemata Saarmal mõlemad võimalused olemas on. Ojamaa paremal äärel veel laiendab tegelikult, et on võimalik ka talle see pall mängida. Saarma lööb peale ja selgelt üle. Ei olnud praegu õnnestunud lahendus Paide linnameeskonna selle hooaja parimalt väravaküttilt. Robi Saarma arvel siis 13 väravat, millega ta Premium liiga väravaküttide edetabelis jääb küll alla Zakaria Beglerašvilile Levadia. Mängijale, kellel on kirjas 19 väravat, aga mitte kellegile teisele. Tõsi, Konstantin Vassiljev eile Tallinna Leegionile löödud väravaga tõusis Saarmaga samale pulgale. Ehk et ka Vassiljevil on kirjas 13 väravat. Statistika sõpradel olgu siis öeldud, et järgilevad 12 avamusega oleks Mattias Tamm ja Sten Reinkort. Ja kui hooaja lõpuni on minna praegu 6 vooru, või no 6 ja pool vooru, siis sellist 30 värava ründajat tänavu Premium liigas
ei paista olema. Vaid ja sellest olukorrast nüüd kollane kaart Salistele. Olukorra järel transi mängija tõukamise eest ilmselgelt. Ja siin jah, Tara Tuudale. No ilmselt läks natukene, kas oli seal natukene vaja Salistel tagasi teha selle olukorra eest, mis Tara Tuuda siin mõned minutid tagasi pihti vastu tegi. Igatahes mäng on läinud natuke intensiivsemaks mõlemad poolt. Peldilt väga tähtis vahelt lõige. Kovalchuk proovis seal leida oma ründajaid läbisöödu pealt. Ja nüüd on Aaloel viivase mehena vaja täpne olla ja mängib tagasi Matrossovile. Aga intensiivsemaks mõlemad poolt on see mäng läinud. Et on siin tulnud kollased kaardid, on väljakul rohkem teine teisele turja karratud. Ja neid ka vilesid ja vigu on hakanud nüüd tulema. Sellepärast, et see nivoo, mida Pukk lubab, on nüüd meeskondade poolt nii mõnelgi puhul ületatud. Aga jah, et kui praegu selle eelmise teema juurde võis hüpatas, et kui Beglerasvilil hetkel 19 väravad, siis tuletan meelde, et mullu Premium liiga parim värav, kui Henri Anier lõi 26 väravat, nagu ka tunamullu Rauno Sappinen. No 2019 Eerik Sorgalt 31, 2018 Liililt ka 31 väravat. Et kas selle 20. Tagumis ülemisse poolde või sinna 30 lähedale tänavu keegi küündib, noh, Levadial on veel 7 mängu pidamata, muidugi välistada ei saa, et Beglerasvili sinna nii jõuab, ta on ju ka meeskonna penaltite lööja, ehk et kui neid peaks Levadia siin hooaja lõpus teenima, siis kahtlemata Beglerasvilil šansid on jõuda küll sinna 25-6 kanti, aga senine hooaeg pigem näitab, et see Premium liiga värava küttide edetabeli võit tuleb tavapärasest madalama näitajaga. Muidugi kui viskab siia sisse selliseid 10-0 kohtumisi, nagu Paide linnamaiskonna eelmine kodumäng, kus nad Leegionit nüpeldasid, siis see võib seda tabelit päris mitmel moel mõjutada. Aga eks need kõik eripärased sündmused jalgpalli osa ka on ja eks neid kummalisi kohtumisi natukene satub sisse igale hooajale. Siit aga siis karistuslöök Narva Transile Denis Dedečko palli taga. Senderdus Jarju tuleb, rusikad vahele. Pall karistusala kohal jätkuvalt lahtine ning värava ees ja Jarju püüab sealt Koževnikovi pealöögi. See oli nüüd Transi üks soodsamaid võimalusi. Jarju pikalt ette Tambetuu suunas Tara Tuudaga. Tambetuu seal võitlemas on Dedečko viimase mehena klaari palli Mihailovile. Sealt nüüd Prijomo kaotab selle Jussifile. Jussif mängib julgelt, aga jääb palli omanikuks. Simon Mööl. Kord Jussif. Ja Prijomo teeb talle vea. Ja Jussif näitab vahetust. Tegi endale selles olukorras haiget vist. Ja tahab välja tulla ning küsib luba sealt praegu platsilt ära tulla. Ilma kohtuniku loata platsilt ära tulla ei tohi. Nüüd paistab, et kohtunik, et ta selle loaga sai ja Jussif tuli platsi kõrvale. Andrei Frolov paneb ennast seal valmis, mis tähendab siis seda, et Frolov tuleb parem kaitses ja Ojamaa nihkub keskkaitsesse. Aga Jussif seal kohe näitas, et tal tundis midagi sellist, et mänguga jätkata ei saa ja kiir signaal pingil oli, et vahetust ta vajab. Paide hetkel ühemehelises vähemuses. Vahetus on juba valmis pandud, et kohe esimese mängu katkestuse puhul on võimalik Frolovil tulla. Saliste, sööd Simonil on ebatäpne ja sealt karistuslöök Paidele Iri ja Tepea.
kaitsjatest on muidugi võtta Paidel pingi peal ka Rasmus Kallas ja Edgar Turr, aga nemad mõlemad näiteks eile duubelmeeskonna ees tegid päris kõrged minutid, nii et selles mõttes oli Frolov loogiline lahendus ja eks eelmine kohtumine, kus siis oldi vastumisi see sama mäng Leegioniga, 10-0 mäng ka seal ja Ojamaa mängis keskkaitses ja Frolov parem kaitses, et see ei ole mingi uus lahendus. Veel üks karistuslöök keskväljalt, teenib selle trans, ehk et vigu on siin nüüd poole ja viimasel veerantunnil tulnud selgelt rohkem kui esimese pooltunni jooksul mõlemalt poolt. Mängitakse natuke intensiivsemalt, natuke agressiivsemalt. Viisakusi enam niivõrd palju ei vahetata. Siseturism koduvabariigis toimib. Ka transi toetajad on saabunud Paides oma meeskonnale kaasa elama, kui esimese poole ja viimased minutid käimas. Ja trans teenib ridamisi audi sisse viskeid paremalt äärelt. Ojama klaarib palli kaugemale. Poljakov tõi selle ohutsooni tagasi, aga Mööl saab hakkama. Nüüd Taraduda viimase mehena kaotab palli Tambeduule ning 2-1 olukord praegu Paidel. Tambedu ja Piht on teda toetamas. Deniss Tedečkolt vahelt lõige ning siis Tambedu teeb vea seal Tedečkole. Ja seal nüüd transimehed nõuavad Bubakar Tambeduule punast kaarti. Sellest olukorrast oli kuulda juba hüüdeid punane. Ja nüüd näeme, kas pukilt tuleb kollane või punane sellest olukorrast Tambeduule. Kaart sealt kindlasti tuleb seal talde eest, et Edgekolle sisse mindi. Ning ilmselt seal natukene paistab, et piirdub kollasega ja transimehed on selle otsuses pettunud. Aga Bubakar Tambeduule kollane kaart ja sealt erinevad ja siit näeme nüüd olukorda kordusest. No, Tambedu sööd Pihtile ja Tedečko lõikab selle palli vahelt. Talde eest ja sealt Tedečkole küll sisse tuleb selle kaamera pealt, näeme äkki paremalt, aga kas see jõud on seal ka niivõrd suur ja no, tabab ikkagi. No väga-väga oranj see kaart oli, aga võimalik, et päästis Tambeduud see, et see tabamus ei olnud seal Tedečkole otse hüppeliigesesse, vaid pigem kannapihta ehk putsasse, mis natukene pehmendav asjaolu on. Nii et jätkame täis koosseisudes, kuigi no, Tambedu flirtis siin väga tõsiselt punase kaardiga ja ma arvan, et see võib olla kahtlemata üks huvitav seik või episood ka, mida soccernet.ee rubriigis videokohtunik hinnata. Ja nüüd võetakse Piht maha ja tuleb sealt veel üks kollane kaart. Ja sealt tuleb kollane kaart Kevin Aaloele. Võite Tečkole. Vea eest Pihtile, mis tehti. Ja seal nüüd Tečko selles olukorras Pihti selga rammis. Ja nüüd on Piht seal kinni hoidmas ennast ja ikka veel murul pikali. Mäng on läinud väga jõuliseks siin poole lõpus ja kollaseid kaarte tuleb mõlemale poole. Vigu tehakse üha intensiivsemalt teine teisele. See oli nüüd viies kollane kaart selles mängus. Juba transi poolt on nüüd kollase kaardiga mõlemad keskkaitsjad. Taraduda ja Tedečko Paide poole pealt keskkaitsja Pelt, vasakkaitsja Saliste ja ääreründaja Tambedu. Õnneks Kristoffer Piht saab mänguga jätkata. Aga samamoodi jätkates siin täna punasest kaardist pääsu ei ole. Tõsi, päris sageli juhtub ka see, et võistkonnad saavad sellest aru, et mäng on läinud tarvetult agressiivseks ja tõmmatakse veidikene tagasi. Ehk et ei ole alati nii, et palju kollaseid
ja selle järel lõpuks saabuvad ka punased, vaid sageli need rohked kollased annavad võistkondadele signaali, et samamoodi jätkates nad arvulisse vähemusse jäävad. Ja seetõttu tehakse korrektuurid oma tegutsemises. Ühe minuti kohtunik Martti Pukk esimesele poolele juurde on annud. Mäng paremas äärde, Saarma jätkab Frolovile, Frolovi madalt senderdust ja Tečko blokeerib ja siit tuleb nurgalöök number 4 Paide linnameeskonnale. Ja see on ilmselt esimese poole ja ka üks viimaseid episoode üldse. Saarma tsenderis on madal seda puhku, kui Liinic klaarib selle. Frolov ja sealt Tambe Tuu pääseb veel löögile ja Martti Pukk lõpetab selle esimese poole ajaga ära. Väravaid esimesel poolel ei näinud, seis on 0-0. On seal küll päris palju seletamist mõlemal võistkonnal. Kohtunikuga Irje läheb seal rääkima Tambe Tuule, mingid kollaseid kaarte nõudma ja neid kaardi olukordasid arutama. Kahtlemata siin selliseid piiripealseid otsuseid oli mõlemal poolt, aga seis on 0-0 ja mõlemal võistkonnal võimalik nüüd natukene aega aru pidada ja teha korrektuure. Seal ka peatreener Jeremenko läheb veel kohtunik Martti Pukiga üht-teist rääkima, nii et aga jalgpallivestlusi ikka peetakse, see on üks osa jalgpallimängust. Teeme ka siit väikese vausi ning oleme Paides tagasi, kui teine poole kalgamas. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramrendist. Ole nutikas ja shoppa rohkem kui 500 kauplusega Astri e-poes. Valikus on tuntud brändid ja ligi 500 000 toodet, mille hulgast leiab igaüks endale kõik vajaliku. Lisaks alati tasuta tarne. Vaata kohe astri.ee. Kas asi on eneseusus? Tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Jah. Asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuvad vahet pidamata. Aga väljakumängijad tulevad ka kasutusele. Pudel käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekkimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramrendist. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Nemad on Karl Mööl ja Hindrek Ojamaa. Ja nemad Andre Frolov
ja Marko Meerits . Neile meeldib palli taga ajada . Nii nagu vist meile kõigile . Sest hoovi jalkat oskab igaüks . Leia sõbrad ja läheb mänguks . Paneme lapsed taas liikuma . Hea jalgafänn , toetad sa koondist või mõnda klubi ? Fännitooted leiad Team Spiritist . ainsana Team Spiritis võimalus tellida oma nime ja numbriga koondise mängusärk . Team Spirit , hingega fännile . Alati ei pea ju inglise treener olema, et siin tehti internetis nalja, kui Tuchel sai kinga, et Zinedine Zidane õpib inglise keelt, et Chelsea'le ära öelda. Ja no seda ta on siin juba sai harjutada siis, kui Manchester United endal uut treenerit, ja, et siis ole ja siin on neid veel olnud nagu, et tal see no thank you peaks olema ikkagi suht hästi juba selge. Aga Chelsea ja noh, selles mõttes ma nüüd ei tea, et kui paljud sinuga nagu selles osas nõus on, et vale sakslane kinga sai, aga kindlasti on neid ka, aga see nagu, et see sakslane kinga sai, et see on nagu sigadus, sellega vist on enamik nõus mulle tunda. 100 mängu, see on nagu eriti sümboolne ka, 100 mängu, 60 võitu, ehk siis võiduprotsent 60, võiduprotsent, kaotus oli 16. Mm-hmm. Okei, okay, noh, PSG's oli veel parem, aga Inglismaal on ikkagi selline liiga, kus on nagu teised meeskonnad ka, mitte üks ainult, et seal võibolla nagu seda ei saa eeldada. Mees nagu võitis meistrite liiga, tõstis Chelsea ikkagi suhteliselt nagu august välja, kuhu Frank Lampardi käe ajal kukuti. Ja sügavale kukuti. No ikka väga sügavale kukuti, mitte nagu tulemuste mõttes ainult, nagu mänguliselt ka, et see meeskond oli täiesti mudas enda. Yeah. Ja noh, ma ei usu, et see nüüd nagu kedagi seal väga huvitas, et nüüd need kodused erinevad karikafinaalid siin järge mööda kaotati, no, mis olid tegelikult selle Liverpooli vastu ka võidetavad juba. Et ei olnud see Liverpool ka nüüd juba eelmisel hooajal no, kõikides karikafinaalides ka nüüd nii särav meeskond. Aga noh, vist võime ikkagi öelda, et see nagu päris tulemuste pealt ei tulnud. See otsus vist kuuldavasti oli nagu ikkagi tehtud juba, see ka, et see tuli nii kiiresti, et see oli tehtud ikkagi enne seda Dinamo mängu juba. No pigem tundus küll jah, et Tuchel, ta ei ole nüüd üle 2 aasta Twitteri kasutanud ja 12 tundi tagasi pani Twitterisse oma nii-öelda statementi, et ta arvas, et see töö kestab tal aastaid, aga ta ju alles pikendas siin lepingut ka, eks ole pärast meistrite liiga võitmist. Ja aga 26 või 19 täpsemalt, et minu jaoks oli ka see ikkagi pauk luuoverest, et ma ei oodanud seda ja no ikkagi meistrite liiga alles eelmise aasta kevadel võitsid ja no ei olnud ju tegelikult see mängupilt nii halb. Jah, võibolla veidike küsitav on see, mida suvel tehti, et põhimõtteliselt ainult keskaitseid toodi juurde, okei, seal Sterling ja Aubameyang ka, aga no ei olnud ju nagu midagi nii halb. Okei, jah, see liiga algus selle aastal on sõike konarlik olnud, et seal võibolla nõrgematele meeskondadele on kaotatud, seal Liitsile vist jäädi 0-3. Ja, no, see oli samasugune nagu see natuke nagu see Napoli-Liverpooli mäng, et no, see on ootamatult suur ja kindel kaotus. Aga Spursiga saadi väga kenasti hakkama ja no, ma arvan, Conte jääb ka Tuchelit veid ikka igatsema. Ei, seda kindlasti jah, et pole seal juttu ajada kellegagi pärast mängu kultuurselt, aga jah, noh, okei, siin mängupilt ka nagu nii ja naa, aga kui me hakkame nagu siin esimese, ma ei tea, 6-7 vooru pealt nagu treenerid nagu mängupildi pealt ja tulemuste pealt lahti laskma, et noh, siis meil oleks Inglismaal juba töötukassa uksedaga järjekord ilmselt, sest siin on ikka ju väga palju neid, kellel ei ole alguses sujunud. Noh, David Moyes oleks juba läinud tõenäoliselt. Aga Jürgen Klopp samamoodi. Klopp oleks, jah, tulemust. Klopp on veel hullem. Tegelikult tulemust mõttes on hullem, jah, just, et
Klopp oleks läinud, noh, esimese kahe mängu peataks meid selle Ten Hagiga kohe Hollandisse tagasi saata, eks ole, ja noh, okei, Bournemouth siin rapsiski kohe juba alguses, eks ole, aga neid satsi on veel seal, kellel, noh, nagu ei ole üldse, noh, Leicester, eks ole, ja kõik, kellest me oleme siin saates juba korduvalt rääkinud, et noh, nii ei saa nagu võtta seda asja, aga mulle tundub, et seal on nagu mingi põhimõtteline vastuolud, see nagu suht selge on see, nagu, et noh, ta läks ikkagi selle omanikega raksu, et seal juba see uus ameeriklasest omanik Todd Burley ütles ka, et tahtis vist kontorisse kedagi ja ütles, et Tuheliga on täiesti võimatu nagu läbi rääkida neid asju, et noh, mees ajab mingit oma rida ja kõik ja noh, tegelikult seda see sama see Conte näide nagu ka, et seal noh, oli näha, et ta on alati emotsionaalne olnud, aga et on nagu mingi piir, et kui sa sellest üle lähed, siis tekib see tunne, et sa ei kontrolli ennast nagu enam. Et juudal ikkagi närvid olid nagu püsti ka juba mingitest asjadest. Ja noh, see pigem tuleb nagu sellest igapäevasest kontoritööst, et vajalt, et see nüüd nagu sellest on, et nagu mängu ajal, noh, see on, hakkad nagu kontrolli kaotama juba natukene asjad üle, eks on. Aga noh, ongi nagu see, et kas nagu, sa tahad nagu peatreenerit, kes oleks ka isiksus, ja siis nagu sama see heidab tale ette, et ta on liiga suur isiksus, et nüüd tahab nagu asju liiga enda käe järgi teha, et see on nagu skisofreeniline olukord minu mõelest. No, Pauli, ma arvan, et kehtestas ennast selle kinga andmisega, et ta on ikkagi uus omanik, et ta peab nagu näitama, et tema sõna maksab. Jah, täpselt, kuigi ma kaldun arvama ikkagi, et noh, ikkagi peab peatreener ikka kuulama, et no on okei, jah, sa oled klubi president, klubi omanik, mida iganes, aga peatreener ikkagi ju põhimõtteliselt on nii-öelda selle laeva kapten, et ta ikkagi tüürib ju edasi, okei, jah, võib-olla seal olid omad nii-öelda jagelemised, aga no istu laua taha, rääkige nii-öelda läbi need, olge täiskasvanud. Yeah.
Ja tere tulemast tagasi, head sokkerne.ee vaatajad. Jätkame otseülekandega Paide linnastaadionilt. Premium liiga 30. Vooru kohtumine Paide linnameeskonna ja Narva Transi vahel jätkub teise poolajaga. Väravaid me esimesel poolajal ei näinud, küll aga koguni viite kollast kaarte ning päris palju võitluslikku ja kohati ka tooreks läinud jalgpalli ning kõige selle peale teeb Paide linnameeskond vaheajal ka oma selle kohtumise teise vahetuse väljakule tuuakse ründaja Mehini Komis ning Bubakar Tambetuu on võetud puhkama. Tambetuu siis esimese poole lõpus teenis kollase kaardi olukorras, kus oleme ausad, punane ei olnud kaugel ning ilmselt Karel Voolaid on otsustanud, et ta ei soovi riskida arvulisse vähemusse jäämisega ning Tambetuu on, no ma arvan, osaliselt ka siis ütleme jah, ikkagi ettevaatusest tulenevatel põhjustel praegu puhkama võetud ja tema asemel Komis väljakule pandud, nii et Paide võttis väljakult ära oma kolmest mängijast ühe, kellel kollane kaart all on. Lisaks Paide poolt kollasega mängimas veel Kristjan Pelt ja Joosep Saliste. Transi poole pealt kollasega mõlemad keskaitsjad Denis Tedečko ja Denis Taratuda. Nüüd ja väga jõulise ja võitlusliku ja agressiivse lõpu esimene poolaeg sai. Vaatame, millises võtmes teine poole kalgab. Lisaks on Paide teine esimese poole ka ühe sunnitud vahetuse, kui Abdul Razak Jussif sai vigastada ning Hindrek Ojamaa võttis sisse siis tema asemel koha keskaitses ja omakorda Ojamaa koha paremkaitses võttis sisse vahetuses sekkunud Andrei Frolov. Turniiritabeli mõttes siis on olukord see, et Paide vajab kindlasti võitu, et tugevdada oma šansse pronksi võitluses Nõmme Kaljuga. Kui nad selle mängu täna võidavad, siis nad tõusevad vähemalt ajutselt ka Nõmme Kaljust mööda. Kaljut ootamas siis ees 30. vooru kohtumine täna kell 17.15 Sportland Areenal, kus nad võõrustavad FC Ilevadiat. Kui Paide täna võidab ja Kalju mitte, siis 31. voorule minnakse vastu olukorras, kus tabeli kolmandaks meeskonnaks on Paide linnameeskond. Aga hetkel ei ole Paidel eduseisu ning Kaljule vaadimäng muidugi pole veel alanudki. Karistus lööks siit olukorras Narva Transile. Frolovile fikseeritakse viga. Tedečko ilmselt hakkab Projomovit. See on enne kõike sihtima ka Kulinis teeb karissalasse sööstu. Jarju tuleb olukorda ja lööb palli rusikatega minema. Ja selles olukorras olid transimehed ka suluseisus näitab Kulli pilguga abikohtunik Sander Jürjens. Transimehed nõuavad taasviga. Iriel on seal keskväljal pukiga. Väikene dispuut käimas ja üks peatreeneri Remenkol ka oma arvamus juhtunust. Aalo ei pea ka vahel mööl. Tedečko tuleb ise rünnakule, tõstab palli trahvikasti Projomovi suunas. Saliste selles olukorras pidi viimase mehena täpsena tegutsema ja seda ka tegi. Piht lükkab äärmele Salistele ning Irje paneb seal Paide rünnaku korraks seisma. Komis. Taratuuda võtab tal palli ära.
proovib leida eest Prijomovit, aga sööt oli ebatäpne. Simon Piht kukub, aga suudab pall ikkagi Salistele mängida. Saliste ja Piht ääre peal. Pall püsib Paide valduses, kuigi transimehi on seal praegu ühe võrra rohkem. Saliste toob palli suurvalt välja, mängib Peldile ja Tooma korda jätkab Ojamaale. Simon Pihtile. Saliste. Aga ei õnnestu praegu seal Salistelt tsenderdamispositsioonil jõuda, vaid Mihhailov mängis tema vastu hästi ja siis teeb Saliste omakorda Mihhailovile vea ja karistuslöök Transile. Siin on nüüd Transil võimalus, ollakse ka Paide karistusalas, aga ei õnnestu seal Kovaltšukil lõpuks peale löögini jõuda. Koženikov oli ka situatsioonis osaline, aga Arseni Kovaltšuk seal Paide kaitselinist läbi purjetada proovis. Aga peale lööki, seda ikkagi Transilt ei suutnud teha. Nüüd Pelt lööb palli mängu ja lööb selle täpselt Transimeestel jala peale. Väga ebanastanud lahendus praegu Paidelt. Simon tuleb seal nüüd kaitsesse appi, aga ei, praegu on Paidel kaitses olukord sassis, siiski Koževnikov palli väljakul hoida ei suuda. Aga paistab hea, et Jarjul on ilmselt ka mingi väikene trauma, aga säkki see sama, mis ta seal mängu alguses kohe sai, kui ta seal teisel minutil Mihhailovi töötluse ohvriks langes, igatahes välja löökeda maast, neid seni pole sooritanud. Nüüd sooritab, vaatasin järele ka, liigutuse järel midagi ebamugavust, mingist liigutusest ei paisnud Jarjul välja igatahes. Ma seal Pelt esimesel poolel ka paaril puhul mängis ise palli lahti, et on see siis taktikaline või otsus või ikkagi tuleneb seal mingist vigastusest. Koomis võitleb palli endale ning tuleb sealt jõuga läbi praegu Narvast ja tuleb ka peale löök, võtab rikosheti ja läheb üle otsajoone, aga sealt nüüd konkreetne tegutsemine Mehimi Koomiselt ja jõudis sellest olukorrast Paide ründaja peale löögini nurgalöök number 5 kodumeeskonnale. Ja tuleb kohe ka nurgalöök number 6 teiselt poolt. Transi kaitsjatest pallil otsa joone. Paidel karistusalas 7 mängijat seda Saarma tsenderdust ootamas. Saarma mängib lühikselt lahti, Frolov. Tagasi uuesti Saarmale, Saarma tsenderdus, tagapostis on Pelt, Pelt jätkab peaga keskele, sealt nüüd Koomis pall Ojamaale ja jätkuvalt olukord jätkub ning Irje kukub selles olukorras, aga palli saavad Narva kaitsjad lõpuks ikkagi klaaritud ja niimoodi, et Koomisest üle külje joone. Thank you.
Orlov Peldile. Simon. Tere Tuuda palliga. Kulinic. Ja Kulinic saliste ja out jääb sellest olukorrast Paidele. Koomis satub seal kolme transi mängija vahele ja kaotab palli. Saarma. Taratuuda saab pea vahele. Simon Möölile, paremalt äärelt Frolovi tsenderdus. Simon peaga ja lööb üle sellest olukorrast. On hästi lülitunud praegu Simon sellesse kohtumisse teisel poolel. Siin 10 minutiga kolmes neljas olukorras ta juba sündmuste keskpunktis on olnud. Leiab positsioonid üles, pall jõuab temani. See on omakorda kindel märk sellest, et ka ründaja positsioonivalik on kvaliteetne. Ja Matrossovit ta seni veel tööle pole suutnud panna, aga Koomise sekkumine on Paide ründemängu mõjutanud pigem hästi. Saliste tagasi Jarjule. Frolov. Mööl. Transilt nüüd veidikene kõrgem surve Paidele. Ja Paide kaitsed on ka seal sunnitud seljaga vastase värava poole mängima enda väljaku poole peal. Ojama klaarib pikemalt ette ja seal olidki ainult vastased. Ehk et transi kõrge surve oli tulemuslik. Pall saadi enda valdusesse. Irje. Väga julge konk seal Simoni vastu. Aga oli edukas. Ja Kulinic võtab maha Simoni. Siin veel kord see Irje julgustükk. Eks tal ole neid saarlaseid õnnestumisi senise pika premium liiga karjääri jooksul kogunenud päris palju. Aga samas tuleb tõdeda, et selle kõrval on ka paras kui neid ebaõnnestumisi analoogsetes olukordades. Aga selline see Irje mängijana juba on ja Narva Transi Raudvara ta kahtlemata on. Saarma tsenderdus, pall lahtine trafikastis, aga peale lööki ei õnnestu Paide mängijatel seal sooritada. Ja nüüd tuleb Trans vasakult äärelt rünnakule. Kovalčuk. Prjomov. Kovalčuki sööd trafikasti, Poljakov ja Koževnikov on seal aktsioonis, aga Jaržu saab selle palli kindlalt enda valdusse.
vasakult äärelt Kovalchuk Frolovi vastu madal tsenderdus värava alla ning nõuavad seal transimängijad kätt, aga kohtunik Marti Pukk näitab, et nurgalöök jäi midagi enamat. Nurgalöök number 2 Narva transil on ja pakutakse prille Pukile seal tribüünilt Narva pealt vaatajate poolt. Ning peatreener Jeremenko uurib, et mis juttu te siin ajate. Vaatame olukorda korduses. Oli see rind või käsina selle kaamera nurgalt on keeruline aru saada. Nurgalöök number 2 tuleb terava vindiga ette posti ja seal on võimalus taga postist Tedeschkol. Aga ei ulata transi keskkaitse selle pallini, mida sealt eespostist jätkati. Värava eest see läbi lendas ja Paidel oli praegu nurgalöögi kaitsmisega raskusi. Ja oi, väga vähe jäi puudu. Simon Salistele ja nurgalöök Paidele, mis neile on selles mängus 7. Saarma ja seal on olemas 1-0 Paide linnameeskonnale ja Kristoffer Pihte saadab selle palli peaga ristnurka ja Robi Saarma hiilgav nurgalöök on selle tabamuse fundamendiks, aga muidugi ka Kristoffer Pihti väga hea kohavalik ja pealöök samamoodi, aga siin nüüd 7. nurgalöök toob Paidele tulemuse ja nad asuvad seda kohtumist 1-0 juhtima ning seal nüüd kapten Andrei Frolov võtab veel meeskonna kokku ja peab seal mingisuguse manitsuskõne. Ilmselt Frolov vaatas eile Arsenal Tottenham mängu ja nägi, mida Granit Xhaka seal tegi ja võttis natukene eeskuju igatahes. Aga Kristoffer Pihti 62. minuti väravast asub Paide linnameeskond seda matchi juhtima ning Saarmalt väga hea nurgalöök ja Denis Taratuda on mees, kes seal peaks valvama Pihti, aga selle ülesandega antud olukorras hakkama ei saa ning Piht viib Paide seda mängu juhtima. Aga tõesti Robi Saarma kõiki Paidene standardolukordi täna toimetanud on ja on olnud no, paar päris head nurgalööki, enamik on olnud korralikud, aga see oli vaata, et võib öelda isegi perfektne, sellepärast, et andis tõepoolest selles olukorras Pihtile väga soodsa võimaluse ja Piht sellega ära kasutas ning seis on 1-0 Paide linnameeskonna kasuks. Pikk ootus kodumeeskonnal on nüüd siis lõppenud. Saliste pikem pall ette Komisi suunas. Mis on nüüd transi vastus? Kas peatreener Jeremenko hakkab vaatama ka vahetuspingi suunas? Äkki Aleksandr Zakarljuka osavus võiks olla see, mida siia väljakule tuua. Klepjevtsovi pakutav võimsus on kahtlemata see, mida on veel võimalik sealt leida ja miks mitte ka Eduard Kolovljovi ikkagi arvestatav kõrgliiga kogemus ja ründeosavus. Aga transil kaotusseisu jäämise järel mingit vastust vaja oleks. Paistab, et esialgu Jeremenko ilmselt mõne aja veel lubab sellel väljakul viibival koosseisul ennast tõestada. Hetkel ma transi vahetuspingil otsest liikumist ei tähelda.
aga ja neid standard olukordi muidugi Paidel oma jagu kogunes ikkagi seitsmes nurgalöök siin tunni ajaga või noh paar minutit üle tunni on pigem ikkagi palju ja lõpuks ühega õnnestuti niivõrd hästi et Transil puudus jõud värava ära hoidmiseks no, seal muidugi tuleb tõesti väga kiita Robi Saarma nurgalöögi kvaliteeti ja samuti ka Christopher Pihti tegutsemist aga samas nüüd et kui hakkate etteheiteid tegema Taradudale ja teistele Transi kaitsjatele siis noh kui on ikka väga hea pall siis noh ei saa nüüd öelda täitsa niimoodi kaitsjatel mitte midagi pole võimalik ette võtta aga vähe küll Jürgen Sulus võtab sulu seisu selles olukorras Koževnikovile ning mäng jätkub Paide vaba löögiga Jeremenko palveid et sellest olukorrast suluseisu ei olnud, selles olukorras kohtunike brigaad ei olnud valmis kuulama. Eduseisu saavutamise järel on siin paar minutit ainult vana, aga on Paide hoiak muutunud kohe hoopis rahulikumaks. Ennem siin saliste igal võimalusele audi sisse viskeid mängupannes krutis tempot, proovis palli nii kiiresti mängupanna kui võimalik. Siin nüüd pool minutit tagasi siin ekraani alumises servas Audi sisseviske puhul saliste võttis tempo maha, lasi palli minema veerada, siis võttis palli, poisi käest palli, ei mänginud seda sisseviset üles poole ette, puudab peaaegu seni kõik siin teisel poolel Audi visked oli mänginud, vaid mängis alla poole keskaitsesse peldile, nii et no sellised, ja ka praegu näeme, et salistel ei ole kiiret selle Audi sisseviske mängu panekuga. Ja Trans on esimest vahetust valmis panemas, Aleksandr Zakarliuka on platsile tulemas. Ja paistab, et seal vist on veel ka keegi veel tulemas. Ehk et on võimalik, et paistab, et Jeremenko teeb kohe kaks vahetust korraga. Kulinic on parema ääre üpris vabaks ja laiaks tõmmanud, nüüd tuleb salistada teda siia valvama. Taraduda diagonaal, ei ole õnnestunud lahendus. Pelt mängib tagasi Jarjule ja too tõstab keskväljale. Sealt võitlusliku mängu järel jääb pall Transi valdusesse, Poljakov. Taraduda. Ja paremas äärde Mihailovile. Zakarliuka ja Pevtsov on tulemas. Äärevahetus Transilt sööt värava alla, aga seal Projomovi kohal. Evrima Jarju kontrollib enda karistusala kindlalt ja võtab selle palli enda kontrolli alla. Taraduda peapuude ja see seal valmistab Transile kaitses teatud ebameeldivusi. Matrossov oli siiski Transi õnneks tolles olukorras valvel ja valmis, aga see Taraduda peapuud oleks võinud seal koomisele nii-öelda resultatiivse söödu pakkuda. Siit Trans tuleb uuesti ning keskel Mihailov lükkab Koževnikovile, tema vastu koomis. Kukub sellest, vabandust, Simon oli olukorras ja kukkumine oli seal ka, aga Ville vaikib, et Transi rünnak jätkub vasakult äärelt madalalt ja tugevalt ning Jarju püüab Kovalchuki peale löögi.
Pall pole välja läinud seetõttu ja mängu katkestus pole tulnud seetõttu. Zakarjuka ja Pevtsov on siin küll jõunud, aga juba ligi kaks minutit oodanud väljakule pääsemist. Simon ja saab seal Tiri eest mööda, järgmisena on vastast ära Duda ja Simon jätkuvalt, kuniks ikkagi lõpuks võetakse talle seal viga. Ning võitluses Irjega ja seal nüüd on aeg vahetusteks. Koževnikov võetakse välja ja Kovalchuk võetakse välja ning Zakarjuka ja Pevtsov nende asemel väljakule. Trossovil pikk pall ning Rjomov ja Pevtsovi näol on seal ees nüüd rohkem sihtmärke. Zakarjuka kohe seal Paide kaitsete vahel proovimas segadust külvata. Ning lõpuks Ojama klaarib pikalt ette. Dedečko ja Matrossov. Ja Matrossov hakkab nüüd seal seiklema keskväljal ning kaotab palli ja sealt on nüüd piht tulemas ja värav on tühi. Ning selles olukorras teeb Dedečko värava joone pealt õrje. Ja nurga lööksid Paidel, aga Denis Dedečko oli nüüd pidi võtma Aleksei Matrossevi rolli värava joone peal. Kristoffer Piht lööb, aga Dedečko teeb tõrre ja seis jätkuvalt 1-0. Ning seal Paide mehed appelleerivad keskväljal juhtunule, leiavad, et seal tehti Pihtile või kellegile teisele mingi viga. No siin on põlv, siin mingit käega mängu ei ole, selles osas mingit küsimust ei ole, aga seal kui Piht hakkas tulema, siis seal oli küll väiksed kokkupõrked. Igatahes siit tuleb nurgalöök, Saarmanne tsender jääb seda puhku madalaks ning Trans klaarib selle üles poole. Tilt veel üks pealöök, aga noh, trahvikasti joonelt pealöökidega värava saavutamine ei ole küll võimatu, aga on keeruline. Tära Duda pikk pall ette Prijomovi suunas, Ojama kerkis kõrgemale mängis palli minema, Prijomov omakord edasi Zakarjukale, Saliste on vahel ja klaarib palli ette poole. Trans on praegu oma äärekaitsjad, Aaloe ja Kulinici tõstub selgelt kõrgemale pärast kaotusseisu jäämist ja nüüd palli vallata seda. See on muidugi ka loogiline ja arusaadav teguviis, aga keskaitsjad Tara Duda ja Dedečko on seal nüüd olukorras, kus meeskond rünnakul selgelt üksildasemad ning ka haavatavamad, kuna nende positsioonivalik on muutunud ambitsioonikamaks, paiknetakse kõrgemal seal keskjoone lähistel, siis Transi kaitseliini ja väravahi Matrossovi vahel on praegu ja pidevalt päris palju ruumi, mida kahtlemata Paide kõrgete pallidega või pikemate pallidega proovib ka enda hüvanguks ära kasutada. No Matrossov see olukord, kus ta seal seiklema läks, ei olnud siis jah, tõsi küll Paide pika palli olukord, aga ühesõnaga seal ruumi Transi väljaku poole peal on rohkem. See on muidugi kõik täiesti arusaadav loogiline. Trans on kaotusseisus, nad peavadki riskeerivamalt tegutsema ning otsima lahendusi, kust jõuda sihile. Koomis jääb seal murule, nõuab viga, kohtunik pukseda ei anna. Ning Audi vise sellest olukorrast Transile. Mihailov, Simoni ja Saliste vahel läbi pugemas Zakarjuka tsenderdus, Žaržu püüab.
Aide on pannud valmis oma kolmanda vahetuse. Sergei Mošnikov tuleb õige pea Kaimar Saagi asemel väljakule. Saag aga hetkel veel väljakul aktsioonis. Lükkab palli Saarmale. Saarma proovib mööda purjetada sealt transi kaitsetest. Ei õnnestu, kukub, aga pall keskvälel uuesti Paide valduses. Mööl lükkab paremasse äärde Frolovile. Ja Frolov proovib natukene rahustada mängu. Paremalt äärelt Frolov nurgalipu lähistele nüüd jõudnud on. Teda seal takistamas Klepev Tsov. Ja transimehed saavad palli Paidelt ära võetud. Ja nüüd proovivad mööda äärt rünnakule liikuda. Sakar Liuka tagasi Irjele. Aaloe ja leiab keskväljalt kenasti üles Poljakovi. Toom paneb paremas äärde Nikita Mihailovi suunas, aga sööt on liiga tugev. Ja peatreener Aleksei Jeremenko siin. Väga nooruslikud sammud võttis ette väljaku kõrval. Proovid silmselt ise ette näidata meestele, kuidas tasuks nendes olukordades tegutseda. Ja Paide teeb kohe kaks vahetust korraga, aga Edgar Tuur lisaks Sergei Mošnikovile on mängu tulemas. Simon ja teeb vea Poljakovile. Ning välja võetakse värava autor Kristoffer Piht ja samuti siis Kaimar Saag ja Mošnikov ning Turn nende asemele. Mošnikov peaks aitama Paidel palli vallata, pakkuma rahulike kindlaid lahendusi seal keskväljal. Edgar Turri näol natukene jooksuvõimu juurde väljakule. Ja värskeid jalgu. Siin aga transil karistuslööke enda väljaku poole pealt, aga suured jõud on viidud Paide karistusala lähistele. Tara Tuudalt kõrge pall sinna. Turr kerkis kõige kõrgemale, sai pea vahele. Aga võitlus küljejoone lähistel jätkub. Ning out transile. Koomis jätkab Mošnikovile ning vasakult äärt on Robi Saarma ka teel. Sööt trahvikasti Koomise suunas, kes on aga sulu seisus, näitab abikohtunik Lauri Salei. Ja seal Mošnikov kas tegi vist vale otsus, ehk et vasakult oli Robi Saarma väga-väga hooksalt teel vastase karistusala suunas. Pihti välja vahetamisega on siis see asi muutunud, et Saarma liikus paremalt äärelt vasakule ja Turr, kes Pihti asemel tuli, võttis sisse koha paremal äärel, kus Saarma ära läks. Ojamaa ja mängib täpselt. Ning Mošnikov võttis sisse enam-vähem sama koha, mida Saag mängis. Tõsi, seda ründava poolkaitse või alumise ründaja positsiooni Mošnikov ja Saag täidavad muidugi erineval moel. Tegemist on erineva ampluaa jalgpalluritega, aga siis seda joonist Paide muutnud ei ole, vaid meeste ütleme sellised keskmise positsioonid on ilmselt samad, lihtsalt neid täidetakse teistmoodi. Simoni tsenderdus jõuab Edgar Turrile, kukub selles olukorras, Turr viga ei võeta. Aaloe sai talt palli puhtalt ära, näitab kohtunik Puk ning vasakult äärelt Prajomov tuleb rünnakule. Sööte Tečkole, kes on rünnakule ülitunud. Zakar Liuka jätkab Prajomovi suunas ning sellest olukorrast tirimine vist oli käestus järgist, seal igatahes transimängijatele fikseeritakse ning Paide karistuslöögiga mäng edasi läheb, kui 11 minutit veel kohtumise lõpuni on jäänud. Irje lükkab palli peaga Tečkole ja Denis Tečko
tegutsemine on ka muutunud oluliselt ambitsioonikamaks. Aga sellega me oleme sellise hoo jooksul harjunud siin, aga transrünnakul paremalt äärel Sakari Ljuka tsenderdus on kehv. On väga-väga kehv. Olid tegelikult trahvikasti keskel olemas arvestataval positsioonidel näiteks Kleepest Sof, aga Sakari Ljuka tsenderduse siht, kõrgus, tugevus, kõik võimalikud parameetrid olid kehvad ja sinna see transi jaoks päris lubav olukord ka luhtus. Ja see, et Tečko olukorras, kus meeskond on ühevärevalises kaotusseisus, siirdub, noh, kas keskväljale või rünnakule, ei ole ju midagi tavatud ka praeguses olukorras, ta seal Taraduda kõrget palli edurivis tegelikult ootas, nüüd kui see palli kaotus transil tuli, võtab siis seda tagasi oma koha keskkaitses, ehk et niimoodi väga ujuvalt ta oma positsiooni praegu valida saab ja arvastas, et trans proovib mängu päästi, siis on see muidugi täiesti mõistlik lahenemisviis ka. Kulinic paremalt äärelt teel Dominik Simon jõuab segama ja lükkab palli üle küljejoone. Mis jätkab paremas säärde ning Edgar Turr toob seal Paidet rünnakule. Mööl Saarma nõuab teises ääres söötu, on seal üpriski vaba. Mööl mängib ja kaotab palli. Mihailov. Läbi sööte Tečkole, kes oli seal rünnakut üles viimas või rünnaku tippu liikunud, aga oli see ebatäpne ning Jarju avab pikaga Kulinic. Zakar Ljuka lükkab palli Prujomovile, kes on seal ojamaga kahe kesti ning Paide kaitsetöö lõpuks on piisav, oli seal ka Frolovi sekkumist vaja. Prujomov valmistas seal praegu nüüd Paide kaitsetele päris arvestatavaid probleeme. Salistel pikk pall ettepoole, Koomis lükkab Saarmale, Saarma on karistusalas, sööd keskele Koomise, aga nina eest ära Tuuda klaari palli ära, ülimalt vajalik sekkumine sellus olukorras transi keskaitsjalt. Paide rünnak jätkub paremal äärel Turr ja on seal ka Frolov, tolle tsenderdusele saavad transimehed jala vahele ning Iri ja klaari palli lõpuks kaugemale. Ja Kulinicile fikseeritakse out või viga sellest olukorrast, ta ikkagi aus sisse vise jääb sellest sealt Paidele. Mööl. Nad on Pevtsov, Tečko, Prujomov, Zakar Ljuka. Sealt saab saliste jala vahele pandud, aga Paide on praegu raskustes. Transil on seal jõudu on rünnakul ja on Zakar Ljuka näol ka osavust. Tõsi, ründemäng tuleb Paidele paremini välja. Mošnikov kastis lööb ja lööb värava ja otsustab ära selle mängu. Sergei Mošnikov mees, kes on sel hoojal niivõrd palju kordi vahetuses sekkumise järel mänge Paide kasuks ära otsustanud. Sageli tõsi küll oma söötudega tänaga lööb ise värava ning realiseerib suurepäraselt selle olukorra, mille Robi Saarma talle vasakult äärelt ette mängis. Nii et seis 2-0
Paide linnameeskonna kasuks. Sergei Mošnikovi suurepärane värav annab Paidele kaheväravalise eduseisu ja mängida on 5 minutit, mis peaks tähendama, et asi on selge, kuigi Trans on siin ohustanud ja Paide kaitset korraliku surve alla pannud, siis siin olukorras Dominik Simon lükkab Saarmale ja Saarma senderdus või mis sööd keskele leiab üles Mošnikovi, Taraduda seal sekkuda ei suuda, Mošnikovilt väga hea esimene puude ja teise puutega kindlal pall ristnurka. Väga hea lahendus selles olukorras ning seis on 2-0 Paide linnameeskonna kasuks. Trans aga proovib veel ja tuleb neil peale. Jai, mis tõrje teeb praegu Prima Charge? See oli emblik mehe tõrje seal. Praegu Paide linnameeskonna väravahilt ning kahmas selle palli ülevalt värava nurgast oma pika käega ära ning sai meeskonna päästetud ning siit tuleb Paide nüüd omakorda juba rünnakule ning selles olukorras Koomis läheb sealt läbi Taraduda, võtab sealt, suudab palli minema lükata ning nurgalöök number 9 siit Paidele tuleb. Aga siin veel kord Dedečko peale löök ja Prima Charge suurepärane tõrje ja seis jätkuvalt 2-0. Ning Robi Saarmal 2 resultatiivset söötu täna kirjas ja no esimene oli samal pool, kus praegu nurgalööki annab kornerist antud resultatiivne sööt, teine Mošnikovil äsja oli ka väga hea. Siit nurgalöök ning tagapostis Matrossov paneb rusikad vahele, Frolovini pall jõuab ning Frolov seal võtab rahuliku lahenduse ja muidugi saab altpoolt läbi mängida, kiiret ju Paidel ei ole, 2-0 edu on neil käes, Saliste. Ja tagasi Georgiule. Mööl. Frolov. Jätab keskele, jäätakse veel kõvasti. Simonilt madal peale löök. Läheb mööda. Ja nüüd vahetused. Paide toob väljakule Herol Riibergi ja Robi Saarma, kahe resultatiivse söödu andja, võetakse ära. Ning vahetab ka Narva Trans ja Artjom Škinjov tuleb siin viimasteks minutiteks Denis Poljakovi asemel väljakule. Robi Saarmalt suurepärane mäng, 2 resultatiivset söötu ja no tõsi, mõlema puhul tuleb seda söödu kvaliteeti ikkagi väga kiita. Nii see nurgale kui ka äsjane pass Mošnikovile olid täpselt sellised, nagu vaja oli ja andsid siis kaasmängijale parima võimaliku võimaluse värava löömiseks. Nii Kristoffer Piht kui ka Sergei Mošnikov selle Saarma poolt tekitatud šansi ka suurepäraselt ära realiseerisid ning selle kõige tulemusel Paide linnameeskond seda mängu 2-0 juhtimas on. Ning võtmas siis hetke seisuga oma selle hooaja 17. võitu. Aga mõni minut on veel minna. No tõsi, selle 2-0 värava järel paistab, et transimängijate tuhin ja usk on muidugi selgelt kannatada saanud. Saliste mängib ette poole ja saab ühe Audi veel. Riiberg nüüd nurgalipu juures ja suudab selles olukorras panna Kulinitši sellise surve alla, et aut tuleb Paidele. Sellega hoitakse jälle mõni sekund, võidetakse endale. Seal nüüd Salistel tehniline praak ja nüüd läheb pall Transil üle, kui viimane minut on käimas. Neljanda kohtuniku Johan Kuldmäe tabloo pealt paistab, et neid üleminuteid on tulemas 2 sellele teisele poolajale. Ja ka siin erilisi katkestusi tõsi küll olnud ei ole. Ka kollaste kaarti osas on mäng maha, raunud teisel poolel Irje ja võtab sealt maha
Gomis, kes jääbki seal murule, kohtunikud sealt viga ei võta. Nüüd pannakse ka mäng niisama seisma ja kutsutakse Tohtrit väljakule. Sest et kaks minutit juurde, aga nüüd omakorda selle Gomise vigastuse pealt ilmselt võib see aeg veel pikeneda. Ja no seal pallist eemal olukord, kus Irje ja Gomis aktsioonis olid ja koha pärast võitlesid, sealt see kontakt seal tekkis ja Gomis ka nüüd väikese taastumise järel on valmis ikkagi mänguga jätkama. Ja saadetakse väljaku kõrvale ka korraks, sest et arstiabi talle platsi peal tuli anda. Nüüd ilmselt võime öelda, et sellele kahele minutile tuleb umbes kolmas ka veel juurde. Kohtuniku palliga jätkatakse, kuna pall oli Paide valduses, siis sel hetkel, kui mäng seisma pandi, siis see Paidele ka tagasi anti kohtuniku poolt. Pelt mängib pikema palli kaitseliini taha, seal on ainult Matrossov. Dedečko. Zakar Ljuka aktsioonis seal Hindrek Ojama vastu. Ja Dedečko krutib ja sätib ning leiab ülesse, peaaegu leidis ülesse Kulinitsi. Lõpuks oli väga vajalik sekkumiselt Herol Riibergilt. Ning Gomis võetakse keskvälel maha, aga vileti tule ka siit, kuigi Paide ründaja seda selgelt ootas selles olukorras. Jarju seal palli mängupanekuga ei kiirusta. No vaatame, kas võtab sellise Eesti jalgpallist tuntakse seda, kui väravat niimoodi lõpuminutitel kollase kaardi võtab palli või mängu alustamisega viivitamisest. Teatavasti Sergei Pareiko liku kollase kaardina. Pareiko neid Eesti koondise eest ka sellel kuldsel 2011. aasta sügisel ikkagi nutikal moel korjas. Ja peaks lisaminut ka omadega läbi saama. Kulinitš paneb veel palli audist trahvikasti. Mihailov sätib seal ja lööki võimalus Aaloel taga üle värava. Üle värava sätis seal Kevin Aaloel. Oli veel võimalus kohtumise skoori muutmiseks, aga löök läks veidikene üle värava. Ning ja Prima Jarju siin 2-0 peal tegi veel ühe tähtsa tõrje Deniste Dečko peale löögi osas ja siin teisel poolel 1-0 peal ka mõned head tõrjed. Nüüd tema sooritab selle kohtumise viimase ametliku pallipuute ning Paide linnameeskonnale sellest kohtumisest 2-0 võit. Väravate autoriteks Kristoffer Piht ja Sergei Mošnikov, mõlemad resultatiivsed söödud Robi Saarmalt. Peatreenerid arutavad seal veel asja, mis täpselt juhtus ja miks. Nüüd aga väikene paus ning siis juba meie poolt intervjuud asjaosalistega.
Kevin, täna Paidele andsite kõva lahingu, aga lõpuks tuli vastu võtta 0-2 kaotus. Mis need esimesed mõtted emotsioonid pärast mängu on? Esimesed mõtted ongi, et kõva lahing oli siin Paides, mida ei kerget Paide ei saanud. Et oli ka endal momente tegelikult see 1-0 värav ise nagu ära lüüa, hoopis teine mängu pilt oleks olnud. Et me kahjuks ei olnud ära ja Paidele omadest ära ja nii see on. Esimese poole lõpus kollaseid kaarte mõlemale poole tuli, et me, mille pealt see mäng seal niivõrd agressiivseks esimese poole lõpus läks? Ei oski öelda, ma arvan, et see oli see, mis Tambe tuu täkkele Tedeskole, et ütleks suht ja oransikas punane. Ja sealt edasi läksid meie venemehed natukene käima ka ja siis läks natukene selliseks jõulisemaks. Eks, ja aga selles mõttes kohtunikud proovisid hoida seda asja ohjes, ei tea kui hästi nii õnnestus, aga noh, selles mõttes oli keeruline mäng ka neil. Paide esinu ära standard olukorrast, teeb alati meile mustaks, ma kujutan ette. Jaa, kindlasti, et nii kiirelt käis seal, et isa olin ka tagapostis, ei jõunud enam see reageerida, et hästi löödud. Trans liigub praegu 6. Koha kursil, kas see on midagi, mida te, millega te mingil määral olete ka rahul või mitte? Oskate, oskate seda hinnata, et see 6. Koht praegu paistab teie selleks tulemuseks kujunevat või kuidas see 6. Koht, mis tundeid see tekitab? Ooja eel ei arvanud kindlasti, et me jäime 6. Koha peale. Pigem võitleme selle 4. Niimoodi, et seal eespool natukene. Praegu võtame nii-öelda reaalselt, oleme 6. Proovime seda kohta hoida, võibolla liigume natuke kurel lähemale, aga kahjuks ei suutnud siin täna lähemale tulla. Et, ja. Aga noh, me võtame seda nagu reaalselt, et 6. Koht ja mis seal ikka, et läheme edasi. Hüva, aitäh sulle Kevin, palju jõudu järgmisteks mängudeks. Ning palume siia ka Robi Saarma. Robi, 2 resultatiivset söötu. Kumb sulle nüüd siis rohkem, kumb sul rohkem paremini välja tuleb? Kas väravate löömine või söötude jagamine? Noh, statistika järgi ma arvan väravate löömine hetkel, et see on mul paremini alas, aga siin treener usaldab mind standarditega ja sealt tuleb ka neid sööte päris palju. Kumb tekitab mõnusama tunde? Kas värava löömine või sellises mängus sellise söödu andmine, nagu see no, Christopher Pihti antud nurgalöök, see oli ka väga kaunis nurgalöök? Jaa, ei, ma arvan, et värava löömine on kindlasti eriline, aga sellises võrdses mängus just siin lõpuel see sööt, tähtis sööt anda, et ma arvan, et see on magusam ikka. Miks see mäng keeruliseks kujunes? Sest oleme ausud, ta oli päris keeruline mäng teil täna. No on teada, et Narva on tegelikult väga hea võistkond, et siin vene poisid teevad seal päris head, vene ja ukraina poisid, siis teevad päris head kombinatsioonidega mängivad jalgpalli, et ei ole lihtne nende vastu kaitsta, et pall on neil jala juures ja pikka nad ei taa ja teadsime, et tuleb agressiivne mäng, nii ka läks ja tulime võitjatena välja. 6 mängu on minna, pronksivõitlus Nõmme Kaljuga on intensiivne, iga punkt loeb, iga värav loeb. Mis on need asjad ja väärtused ja põhimõtted, mida te peate kinni hoidma, et sellest pronksivõitlusest võitjana välja tulla? Ma arvan, et me ei tohi väga sellest tabelist mõelda, et peame siin mäng mängult minema, iga mäng üritama ennast maksimumi anda. Teame, et meil on siin head poisid pingi pealt tulla ja lihtsalt tulebki maksimum anda iga mäng ja vahet ei ole, kas sa tuled siin 45 välja või 60 välja või 30 minutit me ainult mängida, et siin tuleb iga mängid peab ikka endas maksimum anda, et see võit kojudu. Hüva, aitäh Robi, palju jõudu järgmisteks mängudeks. Kodudel vaatate ilmselt Kaljule vaadet ka bussis. Jah, ikka vaatame. Hüva, jõudu. Aitäh. Ning sokkerne.ee poolt tänan, et olite täna pärast lõunal siin Paides meiega. Kohtumine Paide linna meeskonna Narva Transi vahel lõppes kodumeeskonna 2-0 võiduga. Kohtume juba järgmistes sokkerne.ee otsaülekannetes. Nemad on Karl Mööl ja Hindrek Ojamaa. Ja nemad Andre Frolov
ja Marko Meerits . Neile meeldib palli taga ajada . Nii nagu vist meile kõigile . Sest hoovi jalkat oskab igaüks . Leia sõbrad ja läheb mänguks . Paneme lapsed taas liikuma . Kas asi on eneseusus? Tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Ja asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuavad vahet pidamata. Aga väljakumängijad tulevad ka kasutusele. Kui ta on käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Sa koondist või mõnda klubi. Fänni tooted leiab Team Spiritist. Ainsana Team Spiritis võimalus tellida oma nime ja numbriga koondise mängusärk. Team Spirit, hingega fännile.